Ndibulise kweli sakhanya nakumbukeli emakhaya inkulumbuso yephondo leMpuma Koloni Oscar Mabuyane wenzeke inguqu kubaphathiswa bamasebe apha ke eMpuma Koloni ufake abathathu abatsha waze watshintsha kabanye kwamasebe bebekuwo ebasa kwamanye amasebe kodwa ke nango apha ecam kwam zasicacisela ngolo tshintsho ke athe walenza. Inkosi Premier ngexesha lakho ungakustile qabaqaba ngotshintsho uthe walenza namhlanje. Ngosi siyabulela kakhulu. Utshintsho besilenza namhlanje lujoliselwe ekuqiniseni indlela yosebenza emkhulumenteni nozama ukuqinisa apho sicinga ukuba sibuwoko khona. Phofu sisebenza phezu komsebenzi busenziwa kuba khonto ilula. Umzamo omhle ubuzanyo ugqatso asikazi ulifeza. Namhlanje sifake abaphathiswa abatsha abathathu njengoba sowutshilo. Yonke ke lonto ibangelwe ukuba kubekho umphathiswa oye wacela ukhululwa umphathiswa Madikizela. So xa siqwalasela indlela yosebenza nje ngokubanzi sabona kufanelekile into yokuba masiqinise apho sibona khona into yokuba besinako ukusilela khona. Ezinguqu sizenzileyo zilandela lonto nalapho besicinga uba singakasithatha abantu sibabeke kwindawo ngendawo apho sibona khona ngokwezakhono abanazo into yokuba bangasincedisa kakhulu. Iinjongo zethu kuqinisa urhulumente asebenze ngokuzinikela siye ebantwini sikhonze abantu abo bantu basibeke eziofisini sithatha inkonzo ezifanelekileyo sizibhekise ebantwini sizama uqinisa ke lo ndlela xa ujonga pha kwakhokta siqinisa elophulo xa sisa lo mphathiswa omtsha sisongeza kumsebenzi omhle busewusenziwa pha ngumphathiswa unqatha kodwa naye siyambona ba angasinceda kwimingeni esijongene nayo pha kwa transport engade iphele emikhulu. So sizama ke ngokuna ukubhalansisa indlela yethu yosebenzisa izakhono esinazo siqinisa nika amathuba omama njengoko kusazi into ba 60% ngomama singakhange sabe siyabayekela abantu abatsha babe khona nasekhabhinethini uba kukhulwa ngolo hlobo sibanika amathuba obakhulisa baxhase kangangoko senzele cabinet sifuna abantu base-Eastern Cape bayixhasa basebenze nayo bonke nomasipala sizame ukuguqula ubomi babantu bakuthi bobe ngcono. Alright, inkosi kakhulu ngexesha lakho Premier siyabulela. Ibinkulumbuso yephondo ke leyo uthathe Oscar Mabuyane esichazela ke ngotshintsho athe walenza ke kwisigqeba solalo zalapha ke ephondweni. Sithatha intamo sezibuyisele kuwe studio.